Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore untuk teman-teman semua. Jadi hari ini konten kita adalah saya di sini akan berbagi berbagai sumber bunyi-bunyian pada sepeda motor 4 tak, khususnya motor bebek ya. Kebetulan hari ini kita sedang bongkar Absolute Repo. Di sini kasusnya mau diganti stang seher dan peer starter yang putus ya, dan itu akan diganti. Jadi saya di sini akan berbagi, dan ini menurut saya pribadi ya, jadi bisa salah juga bisa benar juga, tinggal teman-teman pilih semua, tolong jangan dihujat ya. Jadi ini saya akan berbagi sesuai pengalaman saya dalam memperbaiki sepeda motor, yang dari yang paling mendasar sampai yang paling dalam atau sentral tengahnya, yaitu dari kruk as. Saya akan mulai dari headnya terlebih dahulu, sumber-sumber bunyian. Teman-teman, jadi di sini ada beberapa spare part yang ada di Absolute Repo ini ya. Saya akan jelaskan sumber-sumber bunyinya ya, dari mana. Kita mulai dari silinder head terlebih dahulu, yang paling mendasar, yang paling sering bunyi ya di sini. Ya, yang paling mendasar mungkin banyak teman-teman yang tahu dan banyak tutorial yang lain juga. Jadi yang pertama itu sumber bunyi yang paling jelas terdengar adalah dari setelan klep ya. Jadi dari jarak renggangan klep yang terlalu jauh atau gapnya terlalu jauh, itu juga bisa menyebabkan bunyi ketika mesin berputar. Itu yang pertama. Kemudian sebenarnya dari bos klepnya ya juga mengeluarkan bunyi ketika dia sudah oblak. Itu teman-teman bisa lihat di channel-channel teman-teman otomotif yang lain juga banyak sekali. Tapi di sini saya belum buka ya. Jadi bos klep itu, tapi itu tidak terlalu signifikan suaranya. Yang paling jelas adalah dari setelan klep ini. Kemudian dari rantai kamrat, jelas rantai kamrat itu jika kendor akan menyebabkan bunyi ya. Rantai kamrat ini akan menyebabkan bunyi ketika dia kendor. Tapi kalau dari tipe motor Honda seperti Supra, kemudian Absolute Repo dan yang lainnya yang menggunakan setelan tensioner sulingan seperti ini, itu dicek dulu sulingannya ya dengan cara membuka bak sebelah kiri ya. Bak sebelah kiri yaitu bak magnetnya, dia terdapat di bawahnya. Jadi sistemnya ini adalah akan dipompa oleh tekanan oli, kemudian setelah masuk oli di sini baru dia akan kencang untuk menekan tensionernya sehingga rantai kamrat ini menjadi kencang. Kalau dipastikan ini bagus, otomatis rantai kamratnya yang kena. Kalau rantai kamrat ini dia tidak gemelitik ya suaranya, namun mengeluarkan suara juga. Teman-teman bisa lihat sendiri atau dengarkan sendiri. Suaranya dia lebih ke berbeda, suaranya tidak gemelitik seperti setelan klep. Untuk teman-teman yang memperbaiki pasti sudah tahu. Kemudian di area kopling ya, jadi yang paling sering bunyi itu di rumah koplingnya ya. Di rumah kopling ini sudah saya ganti kemarin, benar-benar oblak di sini ya. Kalau tipe Yamaha itu memang dia ada spasi di sini ya. Dia sedikit oblak, itu memang bawaan seperti itu, sedikit gerak gitu, memang bawaan seperti itu dari Yamaha ya. Kalau Honda memang mati seperti ini, tidak bergerak. Kalau ini bergerak itu sudah dipastikan akan bunyi dari sini. Tapi ini sudah kita ganti kemarin. Di sini ada karet ya, karet koplingnya di bawah itu sudah diganti dengan bosnya yang ini sudah diganti. Dan ini tidak akan bunyi. Kemudian dari kopling itu juga teman-teman kan ini tembus ke bagian kopling ya, ini ke bagian magnet. Jadi ini bisa dicek juga, digoyangkan kalau terlalu oblak itu bisa jadi bearing kruk as yang ini yang kena ya, yang oblak itu juga bisa menimbulkan suara. Tapi suaranya tidak terlalu kelihatan ya, tidak terlalu jelas gitu. Dia lebih ngegeluduk suaranya, tidak gemelitik seperti itu. Ini dari as kruk asnya. Kemudian yang paling jelas dari sisi tengahnya itu ada di stangnya ya, di stang seker ini. Jadi kalau stang kruk as ini atau stang sehernya ini oblak, dia biasanya berbunyi di bawah ya, seperti ini. Ini sudah sedikit bunyi, tapi sedikit saja ya oblaknya. Tapi orangnya mau digantikan ya kita buka seperti ini. Jadi dia oblak di sisi, bisa di sisi bawah. Jadi ngeceknya pas
pas teman-teman buka bloknya itu kan posisinya begini biasanya di chat. Teman-teman putar juga bisa jadi di bagian bawah atau di bagian samping itu yang mengalami kehausan. Jadi kalau posisinya seperti ini bisa saja tidak bunyi ya. Tapi kalau posisinya diputar seperti ini itu pasti nanti ada bunyi. Kalau sudah bisa di feeling bahwa stang sehernya kena ya. Kemudian dari ini saya lupa dari sehernya ya. Kalau piston juga haus itu akan menyebabkan bunyi juga, tapi tidak terlalu kasar ya, suaranya tidak terlalu kasar. Jadi kalau pistonnya sudah baret, kalau haus pemakaian saja itu sudah ada bunyi ya, tapi tidak terlalu jelas. Kalau sudah seperti ini pasti akan mengeluarkan bunyi. Oke, jadi mungkin hanya itu yang dapat saya sharing kepada teman-teman. Semoga bermanfaat dan bisa untuk menambah wawasan atau ilmu teman-teman. Ini sekali lagi ini pendapat saya, bisa benar bisa tidak. Semoga bermanfaat. Terima kasih.